tesangwa tenem nung alir Khristan temeranger, amang agi makümbang dang rarai apusoang. Tekübok alir tsükchir den tashi agi rarang, tamangi ali akoker, asenoki metet. Tamangi akoker, tamangi akoker, iba tamang agidang alima kokteter. Khristan nisan putemeim Tsüngrem o asenok, temeshir jaja balenmang asenok lenmang lir. Parnoki tamang agidang rara ajak akok, parnoki tasü akokba tamangji asen jung. Tamangi akoker, tamangi akoker, iba tamang agidang alima kokteter. Tsükchir koktesangsen beji temesen sübutsü, kotak nung alir tenyari pa tenüng metettsü. Tesangwa tenem nung jagi pa meim nung aotsü. Yisu nüng nung amang tsükchir aseni koktettsü. Tamangi akoker, tamangi akoker, iba tamang agidang alima kokteter. Amangba purtem ajak dang Yisu temeim salem abener. Koinangka pa külemtsü asoshi ajemalua mena lir, nenok ajak Tsüngremi moajang ta sarasademer. Mapang tatsüka asenok pa külemdang Tsüngrem nungi temoatsü angutsü sarasadema amentsü ni maneni ayongzüker. Tanü mezüngbuba anogo August ita asenok ajak nem moatsüogo. Asenoki maneni Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Aser ano iba ita tepiyong Tsüngremi asenok ajak moaja lenanitsü asoshi, ano maneni tenüngsanga sarasadema temoatsü meshia amentsü ayongzüker. Lai tukong kar yamai azünger. Anitet tapu 17, tukong 14 aser 15. Idangji Kibubai Mosa dang ashi, tebilemtettsü atema ibai kaket ka nung züluang. Yehosua narong agi angashia ibaji züngang. Ni anüng kübok Amalek nunger indang mebilemtettsüsa, ni parnok samatsütsü. Mosai tenladak ka yanglu, aser iba dang Yihova Nissi ta aja. Tsüngrem moajanga, asenok ajak moajang. Kibuba Nisan ajungketang ta asüba nung ajemdaker, ni tao nung asenok den mapang tatsüka agia, tayongzükba kar agüja, asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema iba o tenzüker. Kenü ni town nung tsüngsem ka alitsü asoshi, town dokan sema senüba mapang ka nung, dokan shia nung, signboard tululu aser banner tululu, brand balala indang angu. Aser brand tajung ka showroom tuluka ni angudang, yangji kü tsüngsema ni asoshi tajung alitsü südi ta aser tamang timla tulu nung tsüngsem bushia atu. Tsüngsem tajung aika liasü, brand tajung asünungji quality tajung, aser ajaki sabutsüsa. Kodang kü size tsüngsem asüngdang, idangji bushidang yonga aonung, ni atema tsüngsem teyari maliasü. Brand tajung, tereprangtsü tajung, aser oset quality ja tajung. Ajisaka ni asoshi teyari tsüngsem maliasü. Anungji ni iba dokan-i aidang pelaba aser ni meyipa adokdang, kü tepelaba maliba indang ni bilemdangdang, alima nung company balala ajanga, aji oset ka indang brand jembir dang ashi, company balalai tenangzükba balala, aser nüburtem satisfaction, tsüratemdaktsütsü, jangratemdaktsütsü, chiyungtsü tajung indang osang balala agüja, yasa tajungba, yasa alima nung number one ta shia advertise aser. Saka ibaji ajak asoshibo tapetbo masü aser. Pela süda dokani ai, saka ni asoshi tapet tsüngsem maliba agi ni mepelai adok. Alima nung takinütsütem jagi, jangratemtsü jagi, asenok pelatsü südi ta aiben asenok meimchir-i bilemer saka teti asoshibo tepela manguteter. Aser iba jagi asenok tsüra metemdaktsür aser ani mesüngzükdaktsür. Saka asen Kibuba Tsüngrem dak amangtsü aser pai nangzükba indang asenoki yimla pa sülen jajarabang, teti asoshi tepela, aser teti asoshi takok, aser ajak asoshi tepela tesünep angutsü. Anungji asenok Tsüngrem dak amangertem kecha shisa mobului, aser tezü medangi maneni Kibuba dak tasüta amangtsü ayongzüker. Otsü anitet tapu 17 nungji Israel nungertem Amalek nunger den raraba otsü ka asenoki yangji zülua angutsü. Amalek nunger-i Israel nunger anema apuso, aser iba ya, iba rara ya Rephidim nung liasü. Aser Mosai Yehosua dang Amalek nunger den raratsü asoshi sepaitem renemdaktsü, aser rarai yok otsü tatsü agi. Kodang Mosa aser Aaron aser Hur parnok asemi tenem nung tuagi noktaker, Mosa ajok makanga tur iba anogo nung Israel aser Amalek na raradaktsü. Kodang Mosa ajok makang idangji Israel nungertemi Amalek nungerji makteta ao. Aser otsü jagi ashir, kodang Mosa teben ani aküm, aser ajokji alileni beneralo idangjibo Amalek nunger yang Israel nungerji maka aru liasü. Ibaji meteta Aaron aser Hur tenati Mosa teben nung sut longka bener aru, aser idakji Mosa mendaktsür külen, Anogo tepiyong tenati süter, iba ajokji makanger, Amalek nungerji mamaktok tashi tenati yaria Mosa tebenji makanger dang ayu. Aser ibaji ajanga Israel nungertemi Amalek tongpangji akokba otsü asenoki iba lai otsü nungji angur. Aser otsü nungji ashir, tongpangji koker külen Mosai tekülemdak ka yanglu, tenladak ka yanglu, aser iba tenüngji Yihova Nissi ta aja. Koba dang Kibuba kü Nisan ta ashir. Koba tetezü Kibubaji kü takoksang, takok agütsüsang ta ashitsü akok. Iba nung ajemdaker, Nisan ajungketsü indang ni asenok den tayongzükba ka agütsüner. Iba otsü nungi tongtibang tangazüktsü pezü angutsü. Aser itemji ya lir. Israel nunger asoshi parnok anema abusorji teti dang liasü ta otsü nungji angateter. Amalek nungerji dang masü, saka parnok Egypt lima nunga parnok rishikangshia ala shia alarsa lidaktsüba asenoki angutsü. Aser ano parnok aoba ajak nung, jajaba ajak nungji Israel nungertem anemertemji aika angutsü. Aser item rongnungji Amalek nunger ya ka liasü. Aser maneni parnoki tongpangji rara jin rara aruba otsü nungji, Israel nunger otsü nungji asenoki angutsü. Idak nungi asenoki asenok asoshi tangazüktsü ka angur. Kibuba dak amangertem asoshi, tetibo jangratemtsü agi süngerbo mangutsü. Alima yimya ka ama asenok tekangshi timtem agi süngra angutsü, ajika tanabuba nung tamangertem asoshia, tamangertem anembaji asenoki anogoshia ajangshir. Khristantem rishikangshiba alima tesem balala nung ajangshia aor. Aser tanü idaki shirnoki sa iba ajangshia lir, aser tanü iba o ya angadar. Nenokia sarasadema tasüaitsü asoshi iba ya ni tayongzükba ka agütsür. Kibuba dak amangertem asoshibo takokba lir. Asenok asoshi anemertem jenti aruaka, tsükchirtem jenti aruaka, asenok asoshiji Kibubaji asen takoksang. Pai asenok nem takok agütsütsü. Tatidangba, tetendangba balala ajanga asenok taküm tendanger. Aser ibaji yimya külen nungi aji asen tsükdaktsütsü. Tsüngrem dak amangba nungi piladaktsütsü asoshi, asenok tamang tashimiti kümdaktsütsü asoshi temeneni mapa inyakba ka lir. Temeneni anema busuba mapa ka lir. Anungji iba anema busubaji asenok asoshi teti lir ta asenoki angateti. Khristantem liba liruba, repranga dang, la danga dang aliba, aser chira danga makinütsü sa lirabang anema busuba. Joko Yisu tenüng bener tesem balala nung jajatsübaji lenmang sadema maliba tensa mapang ka asenok dangi bener arur. Yisu Khrista dak külemtsü aser pa dak amanga pa indang kuli sa jajatsü, nüburtem dang osang tajung ashitsübaji tenok dangba balala asenoki ajangshir. Aser iba jagi asenok Tsüngrem osang abenba nung jangjungdaktsür, aser tashi midi kümdaktsür. Aser ano tanü iba pandemic, COVID-19 yagia asenok Tsüngrem dak külemtsü asoshi sadema makülemdaktsüba, shi temang nunga azü mesena kümdaktsüba, tanela jenjanga azüla aodaktsüba, asenok tamang tendangba mapang ka lir. Asenoki iba ya asen anemba mapa, asen tamang tongpang ka ta asenoki angateti. Aji iba lai tukong nungi tangazüktsü lesson mezüngbubaji asütsü. Tanabuba nung, kodang anemertem apuso aser Israel nungertem den raratsü ayongmesü. Idangji Israel nungertema talisa Mosa kanga dang watchful liasü, kanga dang mita aliba ka asenoki angur. Parnok merir nem ali nungbo, parnoki iba tongpang meraratettsüba, mesüra bang iba tongpang nungji parnok südaktsütsüba, parnok takümang lalutsüba ka liasü. Saka asenoki iba nungi tangazüktsü ka angateter, renema dang liasü. Being watchful. Mita dang ata liasü. Tsükchiri kodanga onok arurgo, nenok renema liang ta mashir. Saka renema lir ya tsükchir ta meteta, iba tsükchir tongpang denji raraba otsü nungji asenoki angur. Tanü asenok taküm nung, asen dangi iba ama, asen tamang anema apusobatem, asen taküm jenjang, tanela jenjang anema, temeneni mapa balala inyakba, asen Tsüngrem den tesendaktep nungi piladaktsütsüsa, tatsübatem balala, tachidang balala, azü mesenba, chitiyongtiba, tangar majung jembitsüba, mesüra bang tiyazü jembiba, tiyazü kuli ajanga tangar ashiyoktsüba, item balala ajanga asen taküm tanela tendangtsü arudang, memetetidang arur. Aser idangji asenok mita matarabang, asenok iba tatidang nungji tsüker, aser Kibuba den tesendaktep pila adoker. Saka kodang asenoki item ajakji Tsüngrem o ajanga, Tsüngrem o nungi asenok taküm jembidakja lidir, iba jagi asenok mita atar külen, asenok kümdangshia, kümkümshia, iba tongpang denji rarateter. Mita atatsübaji kanga dang tongtibang ka lir. Aser aji asenok tamangertem shia yagi Amalek nunger den raraba meteta asenoki Israel nungertemi aoba amaji asenokia asen taküm anema, asen tanela jenjang anema, asen tamang anema raraba, raratsüba purtem arudang asenok mita atati ta ayongzüker. Tasembuba nung, kodang Mosa ajok makang, idangjibo kokyonga ao. Saka pa ajok aludangbo Israel nungeri makok. Aser kodang Aaron aser Hur tenati yaria makanger anogo sidakja iba tongpang makok ta shia amit idangjibo koktet. Yang nungi asenoki angateter, Mosa kija dang asünungbo shibai metet tongpangji chirepla. Saka Aaron aser Hur tenati yaria nungit nungji iba tongpangji Israel nunger nem kokdaktsü. Tetezü sarasadem aser telongjem iba tashiji ajanga dang takokba lir ta asübaji angateter. Amangba pur telongjem. Atianutem, Prayer plus unity equals victory. Asenoki aji angateti. Amangba purtem, ni chungrabang ojang, ni indang indang alir ojang, iba jagi abo meperidaktsür. Khristar arogo iba jagi mapensadaktsür. Ajak longjemer alima asoshi sarasademtsüla. Ajak longjemer tamanger o tamanger na yariteba, tanela jenjang tali tajungba küma yangertettsüla. Temenen tongpang den raratsüla. Aser ibaji kecha tamang sarasadem kisüng masü saka amangba pur telongjem aser teyaritep aser sarasadem Kibuba dang mepishiba jagi takokbaji agütsür ta angateter. Anungji adianutem arung asenoki asen kecha asoshi dang masü saka külemi longjemer asen Kibubar arogo yangerti, aser Kibuba asoshi nokdakti, aser iba osang tajung ashitsübaji külemi longjemer inyakti ta asübaji ayongzüker. Pezübuba nung, kodang Israel nungertemi tongpangji akok, parnok iba asoshi mezü meküma mebilem. Saka parnoki Kibuba tushia pa tenüng asang. Mosai anir külen iba tongpang akokba jagi parnoki akok mesüra bang kü lenisüba nung iba ya koktet ta asüküma, mezü meküma mejembi. Saka otsü nungji jangja jangja zülua anguba asenoki angutsü. Mosai tenladak ka yanglu. Aser iba tenladak tenüngji angsüng Yehova Nissi ta aja. Koba tetezü, Kibuba kü nisan. Aser ibaji, Kibuba yang takok agütsürko ta sangdongba ka liasü. Alima nung sangdong balala ajanga, banner balala amer asenoki sangdong yokba. Aser campaign, aser yamaji rally balala nung temelenshi ka asoshi o balala zülur nüburtem nem metetdakja ibaji sangdonga jajaba. Israel nungertemi Yehova Nissi ta tenladak tenüngji agütsür külen, Tsüngrem tushiba, Tsüngrem külemba, pa nem tenla agütsüba, asenoki iba nungji angateter, aser asenok asoshi lesson tajung ka angur. Atianutem, kodang Kibubai asenok dak mapa inyaker, kodang Tsüngremi asenok asoshi moatsür, kodang Kibubai asenok temenen tongpang kokdaktsür, idangji asenok taküm nung mezü meküma mebilemi Kibuba dang külema, pa tenüng tushia, takok ajak pa nungi lir ta asen mulungjang nung bilembaji dang masü, saka iba nisanji ajungketsüla, ajungketang ta shia angutsü. Metetdakjang. Na alima nung brand balalai, Pepsi, Coca-Cola, mesüra bang ano oset tapu balala, tajunga ta shinüdang parnoki o tajung zülur nüburtem nem metetdakja ayuba amaji. Aser nüburtem tsüra temdaktsütsü ta tenangzükba balala agütsür ayuba amaji. Aji saka item chiyungtsü jagibo, item oset jagibo, ajak asoshibo tepela anisüngzük tsüratemji magütsür nungkoda. Saka Kibuba asenok asoshi takoker ta asenoki amanga pa dak amanga yimla jajarabang takok agütsür, aser iba takok osangjibo ajak asoshi, ajaki akoktsü. Anungji shinga yangi temulung zürba meyoktsü, Kibuba dak amangertem asoshi iba timlaji lir. Anungji atianutem, nisan ayuba, tetezü, Nisan ajungketba tetezü, sangdongba tamaitsü lir. Asenoki ashitsüla, asenok melenshidaktsüba, asenok nem tekümtet agütsüba, Yisu Khrista ajanga asenok nem takok agütsüba indangji, asen mulungjang nung dang meyui ashitsüba indanga asenoki tali jangja angateter. Kibubai asenok yariogo ta ashitsübaji asenok tasü aitsüba indang, idaki asenoki tejangja angur. Kibubaji asen takokba, pa sa tashi tuluba ta declare asüba, nüburtem nem metetdaktsüba, aser ajak madak pa takoker ta tali jangja kümdaktsüba, aser asenok Kibuba meyong ta tali asenok mulungjang nung rajemshia angateta agizüktetba, aser Kibuba teyari asoshi pa tushia akümtsübo agüja, maneni iba putu nung aser tarutsü putu nunga Kibubai sa chubatsü, Kibuba sa olutsü, Kibuba tenüng nung sa akoktsü ta asübaji asenok tamang timla yudi ta ayongzüker. Adianutem, ibai otsü tatsüka dang ama, aji saka kanga dang tongtibang taküm asoshi asenok tangazüktsü ka lir. Aser ibaji tamangertem asoshi teti tsükchir asenok anemertem lir. Anungji asenok kanga dang mita tatsüla. Aser külemi longjemer sarasadem nung katika yariteba asenoki asenok tamang tali takangshiba ayutsüla. Aser iba tongpang akokdang, kodang Kibubai asenok moatsüdir, kodang Kibubai asenok nem takok agütsür, idangji asenoki asen tamang tali Tsüngrem dangi anasa aotsü, pa ang tali külemtsü, pa asoshi Nisan ajungkettsü, pai kokdaktsü ta tasü ta nüburtem dang kuli asütsü, aser iba sangdong agütsütsüba indang ni iba lai tukong ana ajanga ayongzüker. Aser ibaji ajanga asenok tamang tali tasü chizüba ni ayongzüker. Tanü iba tensa tamajung ka nung asenok lia aodang, timla mesamadaktsüli, Kibubai asenok nem takok agütsütsü, Kibubai asenok moatsütsü. Aser iba takok ngur külen asenoki pa nem tenüngsang agüja, tetushi agüja, sangdongtsü pa takok indang, pa tashi oluba indang, aser pai yariba indang, asenoki pa nem tenüngsang agütsütsü, aser pa külemtsü ni maneni ayongzüker. Tsüngremi tangashir ajak moajang.